Karena jih dibela kepentingan Indonesia, sekalipun Indonesia nyan pendatang baru, bangsa blah di laôt sebagai penjajah di dalam konteks geutanyoe kalon di mata perjuangan. Tapi meunyoe dikalon ngon kacamata awak droe, awaknyan merasa seakan-akan Aceh nyan ata ma jih, ata nèk jih, nyan salah. Kiban lôn kheun salah bunoe, sebetulnya hana lôn kheun kalimat salah, karena lôn kon hakim. Tamumat ngon hukum dasar Aceh. Ketika tanyoe ka tamumat hukum Indonesia, mandum geutanyoe itudoh pemberontak, itudoh tanyoe separatis, itudoh tanyoe pengaco, dan seterusnya, dan seterusnya. Tetapi watèe tabuka sejarah peradaban, ketika sejarah nyoe menjadi modal dan hujah geutanyoe di tingkat internasional. Kon cuma Aceh, seluruh donya nyoe punya peradaban dan sejarah. Sejarah nyoe membuktikan bahwa Aceh nyan saboh bangsa, saboh negara, established, kheun bahasa Inggris. Nyang kana ka teudong, established bahasa Inggris, established state, kheun. Successor state nanggroe Seunambong. Nyoe lé harôh neupahami lé ureuëng droeneuh. Bèk na uroe nyoe peurtanyaan ilôn harôh kudong. Peue dong? Meurasa han bansa Aceh, berarti bak ureuëng Aceh. Meurasa han ureuëng Indonesia, ureuëng Indonesia. Tinggai piléh. Peue neupiléh uroe, peue neupiléh malam, peue neupiléh Adam, peue neupiléh Hawa, peue neupiléh neuraka, peue piléh syeuruga. Peue piléh göt, peue piléh zalim. Silakan piléh. Hana soe tham. Bèk na uroe nyoe, gara-gara geutanyoe generasi muda tèk-tèk bak gob. Kiban nyang membentuk generasi muda nyan? Pendidikan. Pakon uroe nyoe mandum generasi muda nyan seakan-akan hana negara Aceh nyan? Karena dari ubit sampai ka S3, ipeurunoe Pancasila, didoktrin ngon Pancasila. Nyan di rumoh sikula umum. Di dayah uroe nyoe na geupeurunoe hana tentang ideologi Aceh Merdeka. Ilôn yakin dan percaya, uroe nyoe mandum teungku di dayah, di dayah-dayah nyan ka siap-siap untuk geubantu Aceh Merdeka. Insya Allah, lôn yakin dan percaya deungon troh hidayah Allah dan rahasia Allah. Ureuëng meudayah mandum uroe nyoe siap-siap nyan untuk geubantu Aceh Merdeka. Ka geuteupeue Indonesia nanggroe kolaps, nanggroe ambruk, kolaps bahasa Inggris, nanggroe ka anco. Berdasarkan laporan Bank Dunia, World Bank, Indonesia ditamong dalam kategori 60 boh negara bangkrut. Utang merajalela, deposit negara ka kosong, ka menjadi defisit dikheun. Deposit nyan tabungan, meunyoe defisit berarti hana lé tabungan. Ka minus, minus, minus peue kheun. Hana lé, lagèe rumoh geutanyoe meumpang breueh, meumpang pih tan lé, peue lom breueh. Mandum aset donya di Indonesia nyoe ka abéh dikuasai lé Cina-Cina kaya, lé investor-investor kaya, lé para pendatang dari luar nanggroe tu. Nyoe kheun awak bahasa awak droeneuh Jakarta nyan, awak droeneuh Jakarta nyan sembilan naga menguasai Indonesia, 2% dikuasai oleh ureuëng-ureuëng kaya. Keempat. Jadi uroe nyoe pakon generasi muda itimoh pertanyaan lagèe droeneuh. Karena droeneuh seubeutôi jih kon droeneuh, lôn yakin Teungku Zainal nyoe ureuëng carông, cuma geutanyoe nyoe keu untuk aneuk muda laén. Lôn peucaya droeneuh Teungku Zainal nyoe peujuang. Neutanyong nyan kon keu droeneuh, neutanyong keu aneuk miet-aneuk miet nyang hana muphom seujarah Aceh. Keempat, walaupun droeneuh neumukat burdin, tetapi jiwa seumangat droeneuh peujuang. Droeneuh ureuëng peutimang nanggroe karena droeneuh aneuk muda. Nyang peutimang nanggroe singoh aneuk muda Aceh. Maka uroe nyoe sekalipun dipeungeut deungon seujarah peradaban sikula umum ataupun sikula agama, deungon hana ipeurunoe seujarah peradaban Aceh, hana dipeurunoe teuntang konstitusi negara Aceh, institusi negara Aceh, hana masalah. Karena Allah nyang Maha Mengetahui. Geubuka hati aneuk muda di rumoh sikula, lagèe di mahasiswa. Bahkan mahasiswa nyan 24 jeuem meurunoe ata gob, ata Indonesia, tetapi jih na jiwa peujuangan. Karena Allah nyang Maha Kuasa. Jeuet geubuka hati manusia, jeuet geubuka dan geubri hidayah nyan lé Allah, rahasia Allah nyan. Soe teupeue uroe nyoe arti alif lam ra atau alif lam mim, nyan rahasia Allah. Pakon tateupeue zalikal kitabu la raiba fihi? Karena hana geurahasiakan lé Allah dalam ayat Al-Quran nyan. Na kalimat-kalimat rahasia, kata-kata dan kalam Allah di sini. Jadi keurahasiaan Allah, keukuatan Allah, ka lheueh geupeutrok bak bansa-bansa berjuang sesuai dengan istiqamah bansa nyan, lagèe Taliban Afghanistan dipicrok adidaya, super power Amerika, dipicrok Rusia, super power. Pakon jipicrok? Masa Jawa sungkup nyan hana tapicrok? Insya Allah lôn yakin dan percaya uroe nyoe mandum teungku-teungku di dayah nyan, hana lé geupike Indonesia nyan. Nyan hanya sandiwara nyan mantong geumeungon-meungon nyan. Lôn yakin dan percaya. Teungku di dayah uroe nyoe 1000% geubantu Aceh Merdeka. Cuma hana geupeudeuh. Teungoh geumeucok péng jih melalui badan dayah, melalui badan syariat Indonesia, hana masalah. Tanyoe sujud dan patuh uroe nyoe bék dawa-dawa bansa Aceh. Mandum bansa Aceh siap untuk merdeka seubeutôi jih, karena na sentimen kemerdekaan. Cuma han sép deungon sentimen, peureulée jamaah, peureulée peumimpin. Di dalam jamaah nyan pasti na imum, na makmum. Ilôn yakin, lôn peucaya mandum aneuëk-aneuëk cuak uroe nyoe ka setuju ngon Aceh merdeka. Bék lé tapeugah cit keu awaknyan. Cuman kadang-kadang iseueng-iseueng mantong lôn tuléh lagée meunoe keu Ayub. Nyan kon lôn. Ilôn yakin dan peucaya ateueh nan dara Aceh walaupun meujampu bacut, insya Allah teutap dibela keupeuntengan nasional Aceh untuk menuju Aceh nyang baidatul thaibatul wa Abu Ghafur, untuk menuju hasanah di dunia dan hasanah di akhirat. Insya Allah. Peucaya dan yakin droe, han akan gadôh Aceh nyan keutika bansa Aceh nyan dibela keupeuntengan nasional Aceh, karena keupeuntengan nasional Aceh leubeh beumarwah nilai jih daripada keupeuntengan pribadi geutanyoe, sehingga Islam nyan dilindungi oleh negara Islam. Hana mungkin Islam nyan kafah keutika Islam nyan han jeuet dilindungi oleh negara Islam, lagée keujadian negara Islam Brunei Darussalam. Dilindungi Islam nyang kafah. Hana mungkin di dalam konstitusi Pancasila jeuet dilindungi Islam nyan, nan impossible. Hana mungkin. Karena bak pasal 29, Undang Dasar 45 diberi kebebasan ureuëng beragama sampai iseumah batée pih jeuet. Tapi watée jameun Sultan Iskandar Muda, deungon Kanun Al-Habsyi nyan, deungon Kanun Meukuta Alam nyan, deungon dasar Islam peuet boh nyan, Quran, Sunnah Rasul, ijma, kias, pakon hana jeuet diganggu, karena keutetapan nanggroe Aceh nyan adalah keutetapan dasar Islam nyang han jeuet diganggu gugat dan hana Undang Dasar 45 di nanggroe Aceh geutanyoe awai. Pakon uroe nyoe ka abéh meupaki peukara Islam? Hana masalah meunurot lôn. Bék ôk sagai buet. Keutika singoh ka teudong Aceh nyan lagée taparoh tikoh lam rumoh, lagée tasampôh broh lam rumoh. Keutika geutanyoe ureuëng po rumoh nyan ka siap untuk tasampôh broh, ka siap tapeuteubiet tikoh, ka siap ka tapeuteubiet pencuri, selesailah peukara Aceh. Insya Allah, beuh. Meunan ilée, Ado Channel, mudah-mudahan nyang neutanyong di droeneuh kon keu droeneuh, tapi keu ureuëng laén. Tetap semangat dan istiqamah.